C'est bon, je m'y refais. Même comme ça, je m'y refais. Je retourne à la maison. Je prends le premier train, le tchik et le tchak, et je m'y refais. Et vous pouvez envoyer qu'est-ce que vous voulez pour venir au cachet, hein? Le police, le FBI, le bourgmestre. Qui vient ni chez le bourgmestre, ni chez la thé qui vient de me cacher. Ça, je vous le dis. Le Bruno. Chien. Ah non, hein, Michou. On ne parle pas de Bruno, hein. Mais, ma reine, ça ne sert à rien de s'énerver. Il l'a pas fait exprès. Je suis venu parler de Bruno, maintenant. J'ai dit que non, on n'en parlait pas. Coucou. Ne parlons pas de Bruno. Ne parlons pas de Bruno. Mais nous étions en voyage. Nous étions en voyage. À dessus le soleil et pas l'ombre d'un nuage dans le ciel. Aucun nuage dans le ciel. Tantôt matin, un SMS sur 20. Il paraît que Bruno est bourgmestre. Même si on s'y attendait tout. Les adroits faisaient la fête. Il était plus là. On allait purger la dette. Le prix des poubelles n'augmente pas. Mais tout ça n'avait pas l'air net. Des rigoles sans fête, mais on le fait. Ne parlons pas de Bruno. Non, non, non. Ne parlons pas de Bruno. On vit dans l'ombre de Bruno, souriant et claquant. Je vois souvent au moins serrer la main aux gens. Il ressemble plus à un avocat ou un notaire. Dès que cacheté derrière de si beaux vêtements, il met tout autant aux enfants qu'à ma grand-maman. Pour ses ennemis, Bruno restait un mystère. Y vois-tu plus clair? Il donne des frissons à toute la LLA. Il aime les garçons, c'est une chance pour toi. S'il te sourit, sois prêt pour la nuit. Parlons pas de Bruno. Et il m'a dit que je trouverai une nouvelle maison. Non, non. Il m'a dit que mes voisins bientôt partiront. Non, non. Il m'a dit qu'on ferait place au haut avant que je sois mort. Si je le disais que tel était ton sort. Il m'a dit qu'un beau jour je l'aurais. Cette destinée dont j'ai tant rêvé. Il m'a dit qu'au pouvoir je serai directrice à la fin de l'année. Jérôme Salingue est dans le chemin. Il m'a dit que mon plan solo vide en était refusé à un autre que moi. Et je vais l'entendre. Et nous, surtout, n'en dis pas. Yeah.